Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch mit jo op de Tunxdorf-Koort. Ja, ik mutt jo jetzt mal wat wiesen. Ik hebb mal dat Spööl beendet. Ji hebbt ja mitkregen in de letzten beiden Dele, dat ik dat Maiwark nich op un daal kreeg. Nu hebb ik dat Spööl komplett nee laden un jetzt hett sik anschienend erledigt. Also, wat dat nu ween is, weet ik nich. Also, ik harr ja eerst al dacht, wiel dat von, ja, en Mod von Giants is, harr ik wull seggen, dat de fehlerhaft weer, aver dat hett doch woll entweder an mien Rekner legen oder sonst wo dran, aver nu löppt. Balle weg dor. Meiht de woll mit dör? Oh nee, de schuuv weg. Goot. Stopp. Ach, jetzt harr ik ok weer wachten kunnt, bit dat to Enn is, ne? Nee. Ja, wie ji seht, hier bün ik op Enn. Gott. Ik wull jüst seggen, Gott sei Dank, aver ik weet nu nich, wie Gott sei Dank op Platt heet. Dor hebbt wi goot Getriede binanner kregen hier. Op dissen Slag hier. So. Jetzt will ik aver noch mal wat anners utproberen, wenn ik de lopend op un daal do. Dor reageert he nich drop. Aha. Ik schalt mal üm na vörn, wat denn passeert. De geiht rop. Un de geiht ok weer daal. Dat geiht ok. Ach nee, ik jaag dor mal so üm. Nee, oder wieso? Lett ja ganz fein Mahl hier. Na ja, Gott sei Dank geiht dat ja nu. Weetst wat, Junge, maak mal alleen wieder. Ik heff noch anner Saken to doon. Seht to. Büst du al weer so vull? Oh, 88 %, ja. Goot. Denn. Stopp, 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 stopp. Jupp. So is richtig. Löppt ja de Hälft dröver. Ach. Oh, dat warrt, ja, ik bün al weg, ik bün al weg. Nee, du, dor büst du. Ja, denn mutt ik dat ganze Elend all noch mal starten hier. Un wieder geiht. Also, denn lagg dat doch nich an dat Gerät. Denn nehm ik allens torügg, wat ik in de letzten twee Delen seggt hebb. So. Dat is ja immer weer de Nadeel, wenn man de Hölper fohren lett, ne? De wissen de Lingen immer. Richtig Schiete. Silage bi de BGA. Wo lange? 12 Stünnen. Ah, 12 Stünnen BGA, denn mööt wi foort Silage fohren. Deit mi leid, is aver so. Denn nehm ik de Silage bi. Denn mutt ik mi en Radlader lehnen. En Radlader. Oder ik nehm de Fräse. Grote Nafraag för Silage, Fro. Nee, Fro gor nich. Wi spöölt jetzt den darden Dag hier, dat is de eerste Nafraag. Jo. Manchmal flüggt de Ballen ja weg, ne? Kiek es, wi sünd fertig hier. Moi, moi. Wobi dat hier ja goot klappt hett, ne? Also. Is dat. Ach ja, de Grubberkurs is ja ut, wiel ik ja Wat is denn jetzt los? Irgendwat stimmt mit miene Kamerasicht jetzt nich. Hä? Ach nee. Oh, goot, geiht weer. So. Ach, ene is dor noch. So, kann man de Press jetzt egentlich losfohren? Mal na achtern schalten. Fertig. Kiek eens, över dat. Jetzt köönt wi dicht maken. Kiek eens, meen ik doch. So. Dat weer de. Ach. Wie kumm ik denn dorto, dat dor 'ne Utfohrt is? Kiek eens, meende ik doch, ik harr dat, ik. Ik worr dor glatt noch oolt bi. Mutt nu de Infohrt. De weer wedder achtern. So. Ofhangen. Ach so. So. De mutt jetzt eerst kamen. Torügg. Ja, hier, nu geiht, seht. Aftanken mutt ik noch. Oh Gott, harr ik mi doch tegen. Hä? Mien Handy hett fleit, wat weer dat denn? Und hinein. Denn dödel ik jetzt twüschen, wenn de weer na 't anner Deel hen gaht. Dös geh ik hier mit mien Döscher na 'n nächsten Slag. Un dor will ik denn mal en Affahrer fohren laten. Wiel dor is nämlich, glööv ik, keen Sloot. Un ik glööv, dor löppt dat ganz goot, kann de dat goot alleen. So, is se los? Goot. Infohren, dat Schiet. Op de Midde. Un infohren dat Wark. So, ja, goot. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat hest du denn maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Plattdüütsch speel. Bit denn, winke.